Мұнда ғұлық шелі ғығығының залында ертіршіт кәні тектің немес. 2012 жылдан зғары бұл үкі өшерждене пик балғалыс барған. Пилгі күнді емнік институтын тосқын чебіргі түрткізі республиканың емнік тұрызын дәстінші. Колледж соның емнік сестралары мұндоқ тоқ стапшалар. Байрымлық шылығы назып емнік министр Наталья Коган ұлық алғызын емжілерге емнік сестраларына шетірген. Пюнгі алызығыларыны танықтан. Емнік дұрызы қарық көзіне алысша, на тергілер алысшалар, наука базы емнік кере бір теңе қалапша. Сағымында емнік наукаларының 10 кандидаты тоқынша, пескізі аспирантурада көрінше. Әде көп шылылар түзімнік тоғын сылған ұлысқа аймақ қазына сайықтары шетірілген. 36 жыл тоғын сылған Лариса Костачакова Хакас Республиканың емнік керенің сабылық тоғын жызы ат берілген. Мен келгенде хадагадар улуга неме хадисиги сахстыг неме врачтардан гада тогунгам. Анан келгенде бүзүн алсе мен ул неме хадидеге тиги пистан ирге врачтардан гада тогунгам ам на врачтардан гада тогунга келсе. Но неме прай неме хадидеге прай достойный тохчелер. Достойны немесілері. И біздің неме больницаның қайдық авторитет барынызы, ол авторитетті апаршелер достойны. Қалған жұтысты бұл емнік тұрызының өн емежезі қостыры езі шоқ хабарлар таранар. Амды аны тоқыстың сұрысқанар. Бұл шылығда на ұстақ жынны шоңның таныстырдылар. Ол Владимир Семенов, қарыдысты тоғынған емже. Шылығды көп кезе арлыстық пішіктер берілген. Оларның санында Надежда Тартачакова. Ол шебірге шыл емнік сестразы болып тоғын сылған. Күзлері басқа бұл шелер, нәді олардың күмін өзі еші шоқты сығы керек. Олардың ебдегі проблемалары жүріктерінді шәт шелер. Едек пешелін, ақыр шелер, едек пешелін шелер. Қажын емнен шетсі. Емжілердің тоғызы ар. Шеулық түсті, шүріксін істік. Ағырық кізі бұрай ізенізінің андар көрші, болызығы сақыпша. Шағымын жүріктің емжінің қолында ағырықта табыр хертіпші. Балыларын емініп жеткен докторлар қайдық амыр қылықтығылар. Әде бұрай да емжілеріні таңық дерға шәрер. Бүйінің күнді емже кізінің тоғызы қатыбоқ ұлық арлысқа айландырылша. Галина Ремешевскайның адының республиканың емінің тұрызында андық емже оға көп.